Hadi. Assalamu alaikum. I am herbalist Bilal Hassan Gohar. You can watch my video on YouTube. Assalamu alaikum. Aleykümselam. Nasılsın? Teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyiyim, ben de iyiyim. Turkish az. Bizde de İngilizce az. This person don't speak English and I can't speak Turkish. Aynen. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. is the best person. Çok güzel. We love Tayyip. Biz seviyor. Biz çok seviyor Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan शेर को क्या कहते हैं? Ha? शेर को Aslan. Aslan gibi adam. Aslan gibi Ya. adam. Pakistan'da Erdoğan için nasıl görüyoruz? Pakistanlılar çok seviyor Erdoğan'ı. Pakistanlar seviyor ya. Pakistanlılar çok seviyor Erdoğan. ID Tlav. Pakistan, Turkish Kardeşler. Aynen öyle. Pakistan, İmran Khan, Prime Minister Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, maşallah çok güzel. Asla. We like Turkish government, Turkish people. I am Pakistan, from Pakistan here, and I live in Istanbul, Gazi Osman Pasha, Karadeniz Malaysia. Doktor bu adam doktor. I am Hakim. Hekim, doktor. Hakim, doktor. Sen YouTuber. YouTuber, no YouTuber. YouTuber. Diyemiyoruz, mesleğimizi diyemiyoruz. Okay. Recep Tayyip Erdoğan. Burası Recep Tayyip Erdoğan Parti, ofis, AK Parti ofis Karadeniz Mahallesi. Bizlerde başkan. Mashallah. Please look. This person belong to Recep Tayyip Erdoğan party, and this is the office of party of Recep Tayyip Erdoğan. Çekebilirsin. You can please. Çekebilirsin. Move. Oraya çekebilirsin. Oraya çekebilirsin. Ekip alçı. Maşallah çok güzel ofisi. Bu Recep Tayyip Erdoğan.